Yara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag city pride ko ng estudyante nga. Laoy na maraway. Wow, la. Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang, lang! Jesus Christ, Jesus, makatras ka pa. Dili na, itawag. Malito na, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid Jesus. ni sa bridge. Lord. Shh, Lord. Lord, Lord. Ito, saan na ito? wala. Away, car. Sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Witsa. Oh, Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Huh? Wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. The bridge. Sis. Ha? Let's go down. Dili uy. Let's go down. Pinigo naman ako sa kanan. Lang manaog mi lang.